Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadakilang tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak idun bigat. Tapno dayta ko mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod ka nagiti pagkasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti dayto yung programa, kat maibasa, dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Sagodayon nga ti surat, ti pagkasalitaan, ni pagayam tayo nga Amalia nga napolwan, panagibalas, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi, ta nakapagturpos kami niti kolehyo, kanadapayan na talgad nga trabaho mi kini Victor. Ket kasi tinagtulagan mi di, nga mawali mameten nga planuen, ti panagkasarmi. Ti mangbangon, ti bukod mi nga pamilya. Ket tayo tumanen manong nemi, hindi palagip ko kayong kuwana, kalpasan, nga pinagustuhan mi manintirik nami ti unek ti may nga close cottage. Kalpasan nga dinagasnak iti opisinak ket napang kami ti may nga beach resort. Ket iti unek ti close cottage manong. Dito manen nga nariknak dagiti nairot nga arakop ni Victor kaniya. Dito manen nga nariknak manong nemi dagiti na barang agek kan aprus na kaniya. Iti na dumaduma pasat ti bagi. Dito manen nga intasar ko ti bagik, nga kaslay nyarig naman tinaimas nga taraon ta kininikinit na, kinaremkem na, kinanak man. Akas mo tinak panangkaan ken kuwana. Uwain marong nemi, na nagari manen di kiti asog ka na rin manuypod kanyak kas tamatan kini Victor. Gabota talaga, nga mailiw kami titunggal maysa, magustuhan min launay manong nemi, iti mangraman tinailasagan nga ragsak, iti pa nakaitayok-tayok. Nakalpasan day tamanong. Thanks. Eh? Thank you. Apay manin nagyaman ka. Siyempre. Nagyaman ak, sweetheart. Sa ulitin, eh. Uulitin. Oin. Thank you, Met Victor, sweetheart. Sa ulitin ko na. Tanda ka din panang pagusto ta tirik nata, nga santa nga inulit-ulit. Nga maulit-ulit. Eh? Doon nag-imas kamat kaming, ha? Nakaimimas kamat kaming, sika nakalalayang ka. Kat numabalin ako ket tunggal oras ket mapasamak, Amalia. Mabalin na. Numabalin na kuma. Ket tapno mapasamak, danyaman nga oras ka kayat ta mapasamak. Excuse me. At kasartan. Ana? At kasartan ko na. Uwain manong nemi palagip kumanin data. Ngam nagsan na ay matmanin ni Victor. Uwapi nagsanay ka, sweetheart. Di ka kadi pa nakasagana? Dahil tinagtulagan ta di sang kadi. Ang apaman nga makapagturpos ta, kanadang trabaho ta, kasartan ton. Yung matapinas kan nga ramida kamalya. Kas kumaten niya. Diyak pa'y napatungpal, tikang runang napanggap ko. Nga di pa lang ubingak kat ingkari ko di pagkik. Nga iti orean niya pamuspusan kataramidag. Ti anya, Victor? Nalipatam ka din? Nalipatam ka din? Ngam siya, tiyak tupulos malipatan. Gabot kang kanayin ko matagtagay inim na di papa. Ana?
Kang kanayon ko matagtagainip di papa. Nga kang paedikit mangmangin ko ti panagas-asog na. Mawaw ni papa iti hustisya. Ti ka di ba ng panagibalis mo ti panunot mo, Victor? Tsak tupulos manipata na Maria. Victor, gapotaday ta ti karik kari di papa. Ingkarik nga no asinuman tinang papatay kang kuana, rubeg unang agbayad. Kaya no asino ti utek, iti pa nakapapatay na. Katrumbeng unang agbayad. Kimatlayag ti saan nga mabalas. No biyag tinutang da. Biyag mitlayang ti pagbayad da. Wan manong name nalagip manin ni Victor ti panagibalis na nabayagan ti relasyon mi ni Victor manong. Tanda kami pa lang idi ti high school, idi agamamu kami. Kabagis ti awag ti tunggal may sakada kami idi damo. Taninong ko manong name ti bunyag tati ninong ko iti bunyag gani ninong pakundo kit ninong namet. Ninong met ni Victor. May mesa, at damay sa manon naming nga ninong mga dua. Ni Ninong Pakundo. Tinabilag a politiko iti lugar mi manong. Ani papa ket iso ti may sa kadagiti close-in bodyguard ni Ninong. Amalaksid ani Ninong manon nami. Amalaksid nga Ninong ni Victor ni Ninong Pakundo. Isupay tinagbalin nga stepfather na. Sipud napapatay de papa ni Victor. Wan manong. Idi awanen di papa ni Victor, ni Ninong Pakundo, inasawa na ni mamang ni Victor. Digat stepfather na ni Ninong Pakundo. No pa'y kabitlaeng ti kabatugan ni mamang na tadangarot asawa idi ni Ninong manong. Ket nininong ti arig na anang biyag kadagiti agina, tanagtalineed akabit na ti ina ni Victor. Manong nemi, amok nga maawatan, ken maawatan met digiti agding. Adda asawa ni Ninong Pakundo, ket idi mabalon ti ina ni Victor nagkarelasyon da, kabit. Nga ni Ninong Pakundo manong nemi tinang biyag kadagiti agina ni Victor ken ti inana. Yan nun tsak mariro manong nemi manipod idi nagamamu kami kini Victor aging gaita ket dasken atanas ken kuman nga planon men ti panagasawa mi. Ngem di na pulos manipatan ti panagibalis na. Aging ka nagtimak man ni Victor ket kunana. Agtutur ka man niya. Victor, agtutur ka. Agkasartan to lang no malpaskon nga may patungpal ti karik. Ngem anyan to pala Serbina. Awan to Serbina. Amalia. No agkasarta, itan. Awanin siya Serbina no kasartan tulaeng no makaibalis ka. Kasta ka di? Intun mapapatay ko ti mismo nga nang papatay iti amak. Kaya mapapatay ko no asino ti mastermind ti pa nakapapatay na. Ngayon awan to ti siya Serbina, Victor. Apay nga awan siya Serbina? No makapapatay ka sigurado nga mabalod ka. Malungsot ka ti pagbaludan. May balod? Daan niya kumati sa review ni Ninong Pakundo. Imposible itulok na nga may balodak. Nga siya kakaiso na nga anak ni mama. Ni mama nga ipatpatig unay-unay ni Ninong. Sang kang bastag talik. Idi kabaylan ni Ninong ta, Victor. Kasi no, nito umay nga eleksyon. Kahit maabak. Alaman? Kaawang ka din, di pa nagtalak mo kinininong. Kinawang ka din,
Di ba nagtalak mo ka nagiti bodyguard na nang naroon na unay kini papang mo? Victor, amamok unay yen ni Ninong Amalia. Di danto pulos mapandi si isuna ti kayat nga pwesto iti lugar tayo. Di danto pulos abaken. Malaksid no mapapatay da isuna. Nga maging ka si bibiyag ni Ninong, padcheck nga dinakmat baybayan. Kat nung agbalegya ka magpapatay ti kriminal, ken ti utek ti panakapapatay de di amak. Padcheck nga dinaktubaybayan ni Ninong. Saan lakid di? No pa'y kasta ti desisyon ni Victor manong nemi pinadas kulat ta nga intuloy nga inalukoy tirik na bareng. Bareng kunak no lipaten na ti panagibales na. Inulit ko man ng kengkwa na manong neming italak na ni ti Diyos ti amin. Saan nga makaaramid ti Diyos iti kayat na ngaramidan no awan ti tao nga aramaten na Amalia. Victor, katoy. Makapagtignay ka dito Diyos na awan tao nga aramaten na. Siyak daramaten na. Siyak daramaten ti Diyos nga mangukom. Kanikitirumpi nga mangukom. Ngam dakdakil abasol. Ngam dakdakil abasol iti Diyos ti pumatay ti pada nga tao. Apay nga rin nga pinatay ti amak ka naman. Saan ka rin nagpungtot ha? Sino saan nga makapungtot? Ibagam nga basol iti namarso ti pumatay ti pada nga tao. Apay nga rin nga pinatay din ipapangko. Ano ko matibasol na tapno, papatayan da, kahit nakasingsingpet nga ama. Victor, awan ti amo kabasol na, itipada na nga tao, di papa. Tanasingpet, di na amot yung binom ti arak, awan ti madingang bisyo na, awan ti amok kakagura na. Ken manggurgura met kang kwala. Gamapay. Apay nga pinapatay ta. Hindi ito dyan ang mga sungbatan, Victor. Nasingpet di papa. No pa'y may salayang iso nga tricycle driver. Makipaspasada. Nakadungtungo kaniyak di papa. Nadungo ka na kami kini mama. Imiti may nga malem. Manulayang idititawin ko. Ni mga tanga ka mismo. Diyak tupulos malipatan di nga malem, Amalia. Diyak tupulos malipatan. Victor, malagip ko manin. Anda kami ini, kaya di papa, itisangot ti balaymi. Nagsasalita kami. Bilbilinan nak di papa. Hindi pagamuam, tanakangegak, tinagsasarunong at talong ang putok, ti paltog. Ket nakita ka mismo. Nakita ka mismo nga ti mama amin di kita talong nga balay ti barukong di papa. Nakita ka mismo ti panagpusuwak ti dara. Panagpusitsit ti dara iti barukong na. Kaya imatangak ka mismo no kasano nga naarinoknok ti amak. No kasano nga nagdisoy iti daga. No kasano nga nagsatan iti anges. No kasano nga napasag. Iti mismo nga sango anak. Iti mismo nga imatang kong anak na pinatay da pinaltupaltugan da. Gustunan. Gustunan, Victor, samon nga nagipan pa no kasano nga natay di papang mo. Gustunan. Kahit iditalyawag. Iditalyawag tinagapuan na kiti putok. Nakita ka mismo ti may nga lalaki nga gastaw na intitaray ng imbadayo. Imadayo. Nga dayjay ti kriminal. Tinasyat pa Victor kinagawitan. Dan, kahit ko hindi nga kamatin ti kriminal. Kahit ko hindi nga kamatin ti kriminal, tapapatayak met, nga manya kuman ti maaramidan ti kas kaniyak nga ubing pailaing hindi, manulaing hindi titawin ko. Ulitek Victor. Victor, gusto na nalpas kat nalpasan. Sa mo nga lagi pa eh. Agawid tan. Kada niya tinamnamahim nga marik na tikas kanyak nga anak. Kanya tinamnamahim nga marik na tikas kanyak nga anak nga kay matang no kasano nga pinatay da tipatpatag ko na nga ama.
Kasta ko iti sangit ko, iti nga nangarakop kay ni Papa. Imbaga kay ni Papa, asaan nga matay, nasken nga maitry isunod ti ospital, ngem nagsatan iti anges. Ni Papa iti mismo nga barukong ko. Bayat nga rarakupek ti amak, nagsatan ti anges, nagsalungay-ngay, awanan ti biyag na, nagsangsagit ak. Natay ni Papa, pinapatay da nga awan ti basol na, apay nga pinapatay da. Wen, pinatay da. Kat makamon ni Apo Diyos no asino, nagiturumbe nga madusa. Ngim kahit ko nga siya kami sumuti mang papatay mo't kadakuha da nga madya. Nangig mo, Victor, kahit ko mismo nga siya kami mang papatay kadakuha da. Kit ulitek, kimatlahing tisahan nga mapalis. No biyag tinutang da, biyag met ti pagbayad da. Papatayag met ida, papatayag met ida. Diyak nga rod pulos man igawid ni Victor, iti kayat na pa nagipalas mano. Talagang umkis ti pungtot na. Wan manong, diyak man kidi ba babalaw? Tamis mo ngamin nga na imatangan na no kasano nga pinautugan da pinatay ti amana. Ubing pelang idi. Kanayon ko kidi nga daw-dawat nga sapi kuma tamalipatan na dayta nga panggap na. Ken saan ko mga baybayan ni Apo Diyos isuna. Kanayon na ko mga trabaho ni Victor. Aging ga manong naming nga dimteng manen ti sabali nga eleksyon ni tilugan mi madama manen ti kampanya. Kahit agdadanag kami akanayon kada mama ken iti kakabsat ko iti posible nga dakas sa mapasamak iti bunggoy. Iti bunggoy daninong nga pakiramanan ni Papa ta iso nga ron ti may sa kadagiti close-in bodyguard ni Ninong. Nainayon ni Victor apakadanagak manong nemi ta sumursurot met iso na no kasta nga mapanda mang meeting iti may sa nga lugar iti tunggal rabii. Nainayon ni Victor nga bodyguard ni Ninong manong nemi ta ammo na met tagaramat iti paltug. Aging ka nga iti may sa nga malem aba nagsarita mi kini Victor manong nemi. Kanimbagak, ano mabalin na kuma ket dinan iraman ti bagina nga pakadandanagan. Pinagpakadanagan naman ya. Victor, sino ko matisan madanagan? Madanagan kami, iti pamilyak. Gapo iti kada ni Papa, ang maisa kadagiti bodyguard ni Ninong. Saan da ka pa nga may nayon? Awan to tita ka sa mapasama kanya. Isoda kiti taganat kanya. Kaputa dandanin. Agparparik na kanya nga dandani kun maipatungpal ti panagipalis ko. Dandanin na malya. Dandanin. Amom kanin no sino? Tinagpapatay ka diti papag mo? At danitud tududa. Sino? Maamuam tulad ta. Kahit ko nga pagsaludsud na mismo, dahi nga tao no pudno nga iso, tinagpapatay ka rin Papa. Kahit no anugutan na. No anugutan na ti kinapudno, ken no ibaga na nga mismo kanyak no asinot tinagpalin ng bilin ken kuana. No asino ti mastermind. Papatayak. Papatayak aming ida. Kaya di may isang arabi, manong nemi, pugsa-pugsat titurog mi ngagpapada ken ni Mama. Matadaragan nabayakin ni Papang mo nga bodyguard ni Ninong mo. Ngamit talae nga madandanagan nakakastoy ang mali anak. Ano nga mitagparparik na kada kayo, Mama? Kaslad na dakas ang mapasamak ini na ito nga nabi. Kas kumitian niya, Mama. Kasanuno,
at mga bus iti grupo na papa mo. Diyos ko, saan ko kasanuno bayat iti panang meeting na ket basta latan adda mang parakpak kadakwada. Mama, nabarbara ngamin ita ti eleksyon. Bak nang met ken adu ti bodyguard ti kalaban ni Ninong. Ket kabailan daman ti mang bayad iti kriminal, amang papatay iti kayat dang papatayan. Diyos ko, awad ko ti dagas sa mapasamak iti ito nga rabi. Ken kadagis masanguanan nga aldaw ken rabi. Saan nyo ko mga baybayan ni Papa? Isuda kini Victor. Wen, awan ko matidakas sa mapasamak kadakwada. Nang naruna kini Papang mo. Awan ko ma. Ngaman yan nga kinaulpit dagiti pasamak manong nemi ta saan mi nga napasangpet ni Papa iti day tangarabi. Dati-dati met nukwa nga agawid lang agawid. Aging kabimtak ti damag manong nemi. Bimtak ti damag nga natayen ni Papa. Natayen ni Papa manong nemi nasarakan da di bangkay na ti igid ti karayan nga sakupen ti ili nga napanda nagbitingan. Talo nga bala ti paltog ti simbrek iti barukog na. Manong nemi. Awanan ni Papa. Ket kastaon iti sangsangit mi kini Mama kini kakabsat ko manong nemi bayat nga nakabansayag ni Papa. Ket ulit-ulitan mi ti saludsud mi kadagiti kakaduan ni Papa. No asino tinang papatay kini Papa. No anya ti basol ni Papa. Asino tang papatay ken kuana niya't basol na. Ti pakasdawak manong nemi talon nga aldaw ken rabii nga nakamansahig ni Papa ngem tiyak met la maurayan nga umay ni Victor. Ket kasladyak mamati iti pagsaludsudak a mismo ni Ninong ko. Luapay nga awan ni Victor. Ninong, nilaangin Victor ti saan ko makikita? Sa mga damdamayan nga umay di jahin dito eh. Ninong, traidor dahil dyan na Victor Amalia. Traidor? Kunayo, Ninong. Apay kunayo nga traidor ni Victor. Apay, nakikaduan ti sa bali ka partido. Anya? Manipod, idinagpukaw ni Papang mo. Kaya nasarakan na alatay suna. Tiyak ba't makikita na dyan na Victor. Nga mapay Ninong. Apay nga nakikaduan kadakwada, iti kalaban nyo partido. Gabot at traidor dahil dyan na Victor. Saan dyak mamati, Ninong? Apay ko mamakikadwa, iti kalaban nyo nga partido. Andiyan ko mga rason. Baka adadangan di ka mamati no ibagakin ka. Nga iso, ni Victor. Ti kang runaan unay nga maatap nga nagpapatay kini Papang mo. What? Ni Victor? Iso to nagpapatay ka ni Papa? Naggadanda nga nagpukaw kini Papang mo iti nga rabi. Saan? Sana ka mamati, Ninong. Apay ko mga papatayin ni Victor ni Papang ko. Apay ko nga misut ikang runaan nga maatap. Iso nga ti agdama kay sapsapulen ni kiti bodyguard ko. Kaya iso ti sapsapulen ni kiti polis dahil dyan nga traidor. Dahil dyan nga Victor. No. Saan nga pud no dahil Ninong? Saan nga pud no? Naidulin ti bangkay ni Papa nga saan ko nga nakita ni Victor manong nemi. Ni mamang na ti may nagipamunpun.
Kaya adagundaway ko ang nagsaludsud kang kuana no sa dinut ayan ni Victor awan ti may bagana. Kaya wamet ti masnop nga sungbat na ididamage kang kuana no pudno ani Victor tinang papatay kini Papa. Tanong ni Victor tinang papatay kini Papa. Iti anya nga rason. Isu ka di tinang papatay kanini papang na. Iti anya nga rason. Tapno papatayan ni Papa dahil di papang ni Victor. Nupudno nga di Papa tinang papatay kini papang na. Asino ti mastermind, asino ti nang bilid ka di Papa, tapno papatayin na di Papa ni Victor. Asino? Naadan kami iti gundaway kini Victor manong nemi nga nagsarita. Why? Naira na anapanak iti balayda. Naira namet nga adda ni Victor. Ta sinarungkaran na ni mamang na. Kaya't nakiding aliklikan ng ingkawid ko. Nagpagpakaasyak yung kuana manong nemi ngagsarita kami. Kada dinamag ko nga mismo keng kuana no pudno nga isuti ng papatay kini Papa. Siga ka dito ng papatay ti amak. Siga ka dito ng papatay kini Papa. Amalia, pakawanin na. Ngim. Ing karigatan ka linipat. Sakbay nga narapit ko. Kaya't mga sawin. Kaya't pudno. Gaputa pudno. Ken inamin nga mismo ni papang mo nga isuti ng papatay ka di papang ko. Saan? Nalipatam ka din yung pagkaking ka edi nga lumamuak na sa sinot ng papatay kini papang ko. Pagpudnuat, ket inamin na. Saan? Saan ka pudno na ita? Ngam iso ti pudno. Ni papang mo tinang papatay ka di papang ko. Ket kaputa iso. Iso nga naramit ko met tinang papatay kang kuala. Nukas tagit siya ti kriminal. Sikat na kriminal, katrumbe ko na nga madusa ka, malungsot kayo na magbaludan, wano matay ka mat. Ngayon sakbay nga siyakmet ti matay, masapol na papatay, pati mastermind, ti utek. No asin no ti utek, nga nang papatay ka ni Papa. Kaya isot sumarunong nga matay, nasken nga matay na amin. Ket no asin no nga talaga ti mastermind asap-sapulin ni Victor. Kanimbaga nang isot sumarno nga matay manong nemi. Ket isot ti pudno asim marno nga natay. Bimtak ti damag. Iti kabigatan manong nemi. Dahil di na udi nga aldaw nga panagkakampanya. May isang aldaw sakbay kung iti ka aldawan ti eleksyon. Nga ni Ninong Facundo ket natayin. Anda ka nun ang paltog keng kuhana bayat ngagdiskurso kada dinarabii nga meeting de avanse. Intaray da ka nun iti ospital ngem natay. Kalpasan ti sumagmano nga minutos. Manong nemi. Ket si Marno nga naipadamag nga simukon tinang papatay kinininong Facundo. Nga awan ti sabali nga nang papatay ken kuana no saan nga timetlaeng anak na iti bunyag. Ti kakaiso na nga anak ti balo nga maysa kadagiti kabit ni Ninong Facundo. Ni Victor tinang papatay. Ket kasla awan ti makitak nga panagbabawi ni Victor. Hindi mapangko sa rungkaran iti pagbaludan. Natungpal konti kari kaman. Natungpal konti kari. Ket naragsaktan. Kasta ka di. Naragsakakon. Tanay kanin ti ustisya ti papatay de di Papa no pa nabayagan nga tiyempo. Kenrumpeng lang nga matay de kiti ayop. Saan nga ayop de di Papa? Saan nga ayot de Papa? Amalia,
Mabalin nga, nailiklik ko ma, no saan na nga basta tinungpal, ti bilit kang kuha na ti ayop nga ninong ta. Saan ko mga rumpe nga nairaman ni Papa? Yung nairaman. Gabo tayo sumat ti pinili na dyan nga dakas nga ninong ta, nga iso ti mang papatay ti amak. Ket gapoy ti kalikagom dahi dyan nga pukundo, nga bukudan na ni Mama. Ti ayop, ti demonyo, ti satanas nga lakay. Imbilin na kid din, ti panang papatay dahi di papang mo, ken ni papang ko. Tapno lang mabukudan na ti inak, dagiti ti ayop. Wen, dakas ni Ninong. Ket niramraman lang ni Papa. Imsam mo kung mga inramraman ti bagim. Saan ka kung mga nagbalin na kriminal? Saan ko ba? Marumbeng lahin tinaramin ko. Rumbeng lahin kadagiti ina. Rumbeng lahin tinaramid ko nga rumbeng lahin nga kadagiti imak nga matay da. Nuad niya tinutang da. Isumit lahin ti pagbayad da. Ket nagbalegi akon. Nakaibali sagod. Nakakong distisya ti ba nakatay ti patpadag ko nga ma. Talaga nga nakunlaapan nga namin pinsan ti panunot ni Victor karigiti agundaway manong nemi. Gabot na din na pulos pinanunot no anya ti mapasamak iti basakbayan. Kasla ti lahing agdama ti pampanunutan na. Nga isukit agbalegi nga mangipatungpal karigiti nabayagan nga kayat nang itungpal nga karina ti bagina. Amalia, nakasingir akon. Nabayadan nagitinaskin. Nakapagbayadan nagitinaskin nga agbayad. Naragsak akon. Naragsak ka. Ngimano kami ngagladladingit iti ipapatay ni Papa. Manumat nagitagladladingit ipapatay ni Ninong. Sorry. No iramraman kay man ngagladingit iti papatay ni Papang mo. Ngimano kami mat ngagragsak iti papatay tikas kininong nga babaero ken dagas unay nga politiko. Victor, saan nga may ribak kang gareta? Kada tayo, nga dakas nga politiko ni Ninong. Ngim awanin ni Ninong, ket sapay kumata na impag nga politiko at kasukat, magsukat keng kuana. Sapay kuma. Kuwen manong nami nagbalin nga narugit nga talaga ti politika iti lugar mi kadagiti nga panawen. Nairanrana manong nami, nairanrana anak ang basol ni Ninong mi kini Victor. Ket inaramat dagiti kalaban ni Ninong mi ni Victor. Nga iso iti mangutang ti biyag ni Ninong. Tapno lang mangabak da. Tapno lang mapukaw ni Ninong. Ngem, titimi ni namnama ket nairaman tinapaglan. Nairaman nga napagtaran ti aynayat mi kini Victor. Natungpal kon ti karik iti bakik Amalia. Nakibaris akon. Nga malungsot ka mati ti pagbaludan. Duwa nga tao ti pinatay mo, ti amak kini Ninong. Nga mamulitek. Sa anak nga pabawi. Ngem sa mo nga marik na ti panagbabawim. Sa mo marik na ti panagbabawim. Gapat na makarukkulaapan ti panunot mo, Victor. Jak pulos mapukawan ti namnama. May karuk tumitlahin ti nagbasulag. Ngimintod ka ano? Baka no? Saan kun ka mauray ti adumteng data nga panawen, Victor? Amalia, saan nga nasken ng orayim nga dumteng data nga panawen? Tadi ka matpag-urayan. Itapahikat nawayakan nga aguray ti sabali nga lalaki iti biyag mo. Diya ko ni papilit pa iti bagik ken ka, Amalia. Do pa nasakit para kaniyak. Talagtong palakastoy tayo na ito. Ngimawat akon. No isumanda ito tinay agasat ko. Anugot akon nga saan nga siya ken siyak tinay iti agnanayon. Saan nga si kakensiyak?
Nasikit met para kaniya, tinagtungpalan ti anayat na Victor. Saan nga happy ending? Sayang ang tinoonde nga panawen, nga pinagbinulig ta. Sayang ko na, takastoy mat gayam ti pagtungpalan na. Saan gayam nga siya katinekari, nga para kaniyak. Saan gayam? Huwin, saan nga si kakensyak, Amalia? Kinidaw-dawat ko nga sapay kumata na ragsakan to. Naragsakan to ti sidong ti sabali. Sapay kumata na ragsakan to, Amalia. Sapay kumata. Manong Naimi, kalpasan ti talo nga tawen, sipod na ibalod ni Victor, nagkasar kami kay ni Jerry. Ti lalaki nga talaga nga naikari para kaniyak, itiag na nayon. Dati-dati idi, Manong Naimi, nagkaraaram kanyak ni Jerry. Imidita kami kay ni Victor in Sardegnan. Ngayon di madamag nan, nga awanin ni Victor ta si babalod. Dinublenak nga inaram. Kat nalukoy na tiriknak. Iso, nga ta kami tinagkatuluyan. Nga mabalimot lang nga happy ending, Manong. Dito yung istorya. Kaniti ang dama, talon da kita anak mi, ngayon sagot ni Apo Diyos kada kami, Manong Naimi. Talon da kita anak mi, nga nang tedmet kada kami, iti sangapulo ket dua nga apo ko mi. Hindi, ata pa kayong apo ko yun, why? Ket ni Victor, Manong. Ayan na ni Victor. Dapat lang siya pagbalutan, Manong. Na, ihi, si bibiyag pengatan ni Victor. Ajak pa na mo. Ni Victor, Manong Naimi, nabayagan nga awan ti damag ko kenkuana. When? Nabayagan nga awan ti damag ko kenkuana. Diya ka mo, no si bibiyag pa lang nga keng gana itama nung. Dito nga rod, Manong Naimi, ti pagkabuklan, ti pasamak, iti biyag ko, nga jak tupulos malipatan. Nga nairanada ito apasamak, idi, tatalaga nga narukit, ti kaya politika, iti lugar mi. Wan, Manong. Nuto dito nga probinsya, saan ko lahat tayo bagbagan. Dito nga rod, kat sabi ko mata, damat ay batik nga adal, liwliwakit pagsarmingan ti biyag, kadikitipata kadimngeg, thank you ti anos mo nga nang ipasa, kat makaibatak kumati liwliwan at daman kas pagarigan. Kanagbaling ko mga man naman na, kadikiti politiko, nga narukit karamid na. Toy nga rod, agyaman nga pagaya mo, Amalia. Thank you, kaya ka Amalia, tingin ka pa nagsurat. Napaik sa ito yung pakasalitaan na ya. Tagap-apo ko kay Meten. Ya? Ano nga taon iti? Dito nga kina ribok, kina